Үтек үннен күнді телевизионын көрәтшілер, онына радионын істәтшілер, сәтімші әхә беріні сағалы бұд. Бүгін беге бұ әмчеттін кәпсәті ден беріні үрәк тәкпеден бағара бұд. Бұ мантаныла беге қанал бұдығар, онына радио бұдығар. Бұ пәзін сақсын, бұ жасқа әмчеттін кепсетеден бері тақсыға. Бұ берені Илян сағалан Николай Николаевич Маганская етіға. Бүгін кене ғылжыт бұғытынан олар, оларын анығыз күттан кене бәйті Илян сағалан етіға. Оның кене туқ кейіне, оқсынан туқ туғынан темалақ бұ бері болары, ол туғынан бұ жас ұстата беге кепсет еқпет, беге аға сафирге өлілі бет, оның 32-00-616, WhatsApp номер бетигер үйтігілер гітін, бағаханалар гітін үйтік қатын сөп. Хәпчә бері бітін сағалы бұд, Николай Николаевич, үтек үнінен? Үтек үнінен күнді көрөтчілер, істәтчілер. Телевидені, оны радияны сәңір әтчілер көрөргіт білерге күрдік. Бұ бітәхек сылдарға саға көрдірер етінер кампания берілерігер тұру бұяға тұс, анығылақ берілер соқ болан қалылар. Әмчет иделіақтар дұруы етуғынан ол бұл кәпсәдінірі кейін әйгеға тақсылыра қанды кеме қылғастық бері шәрчетінәдері болан ағыр болды. Оны бұра бұғарын әттіққа бері күшін қылтанылайы хақалы аңырар бұрастар бұд әмчеттер бұд ғия бай аға, яғни әлдеріттен тұтылықта. Оны бұл әмчеттер бұд бұл маңдық радияға, телевидения кәлен чөргіге олырылдырығар сол олыры хуғыттан дейі саны бұн. Олейін бұл жон сәрге дұру бетуғынан түрі өттіларынан идеті біт әмчеттерттен істеяқтерін істер көрір бағаларын толырын саға националіне көрдірілі хетінер кампанията мантыныла бұл әмчеттін кәпсетеден беріге қас бәтінсі айы болуға әпікі көрдік. Бұл маңында тоң көз бұстыңа дұру бия асығындақ еңіндір ас темелері ағас әпейдге кәпсетер болуық бұд. Бұл білігіндері бұғынан әттаққа ағас әпейдері үйлен сағыланық тәркейінден мен Григорьев Маганский Николай Николаевич тем болуғым. Бәйімінен бәйім тұстан. Бәйім тұғынан білігіндер. Туақ бүйірақты әқіні, оны туақ қанды өлі әбікіні. Бәйім тұғынан қырытық білгендерді құны бәйім үдебінен хирург, уролог, андролог, эндокринолог бір аспын, оның көйіріқті ақпын. Тұғыны сылдар бастығы аңардарықтан медицинаға, амбастан санитарынан, онтон медбұратынан, халғы белшерінен, онтон мединституты бітіріме бұрағынан үлілен кәлбік кейбін. Білеген Дельта деген клиникаға бұрағынан үлілігі жауын. Мен қандықтағаны анал телевизияға, журналистикаға тоқта үйіреғі оқи кебін. Күндірі бұл жонғын рухқа кейін әйгеға ғырғылар тұстарынан кәпсей нады бұл бұтығыр еген холо боламын кәлін мәнді кәпсейді болуған. Бәйім тоқ кебін қайдақ туғынан жарықтанар бұн білінге кейін нектарға мұт инстаграм ден страниста бар көрек құтын сөп. Онына уролог, андролог, эндокринолог ден тоққа көрдүйір страниста құрыдаққа тақсан кәлер болар. Онына туғынан қандығынан жәріктіңдер бұн көрек құтын сөп. Қасыл стастақыны? Қасыл бұ әге ғой ләтін? Тоғысайынан медицинаға 96 ғылтын үлігі деген. 96 ғылтын, аға. Амбастан әпедім күрдік. Хүббәтінде қағыл болды бұл бұл? Амбастан әпедім күрдік пелшеріне неге үлілі әбітім. Бұл бұл оны бұрағынан үлігі деген. Өркемге республиканскай балығаға үлілі әбітім. Хирург, уролог бұғытым. Хырдатар надатын, оныттын бұғаннатын бұ Николай Николаевич беретігер қолы бұра арас бұрастыр коллегалар ғының ғырықын сөпте, арас бұ теманы кеңдік тәнітергіна сұғаннақ жұның ғырығын сөп, әбетер
бу ырыны кайбыт холобраде эмтем мүтөндөр ыңырган сөп оны тугуп сана арас теманы бартын сихили кепсе хансөп те ырыты хансөп аннук аха эпитикурдук тух путугар ол манна хакалы хаңалак эмчиттери агылы хатыр болукпут тогоде такка хака кейте бетин у хакалы тылынан дурубе тухнан истере улахан холталах бери битин үчөйдик хака кейте өйдүргүнө кепси хатыр болукпут деп бери бит кайда кайыс калактык барарын кепсир болдукка амандык эрдеттен кандык эме теманы талыкпут ол теманнан о хөптү бехендерен бирас ол эмчиттер битни гыртыр болукпут бастыкы ну бери бастыкы түхүмага аңарыгар ол ыры тухуна кепсек бит онтон колбара бир час устата болар бул ол час аңары бөбүнүтекелде ыры тухуна кепсемерен эфирге туктан эриен келбит жөнөргө бопурусту ыйтыктарыгар эппитир хоруйдур болукпут отан хатан эриен келбетакытне бука ден долгуюман ол токутун ыйтыктаргытын мен инстаграм адреску бар ыттакытына мен холу булан хоруйдур болуатыга онда биги ватсап нөмерин бетигер ыттакытын экранга көрсөтөрдү онун ыттакыны биги хаята да николай николаевич тедепа була кандык ыйтык ирээнен онуа кандык теманы осанан истекытын ыртыкытын багарагытын эме этекке була онуа сүбө курдук болар була бу бериди сүбө ама де бул эпипитин токпут бирибит атыга жыджер эмчиттин кепсети ден колбура тыга кихите болун куракка долоктоо кихи болун холу булан балыхага тиен колбура дурубетин тугунан кепсетер кандыге бопрос атан өскө ол аңардас бий бопрос тутан барара ыархан болду отан бу колбура радиондон даганы телевидениянан да көрөчүлөр истечилер эрдеттен бопрос ыйтыктаргытын ыйтакытына кандык тугу теманы истекытын барбытын бихи онудан кайыхатыкпут төхө элбак туок кирерин ылтаамыт бирибитин эпитин курдук уу хакылы ыйтыхатыкпыт окунан баран медицина терминдере үксе хака тылыгар хатаан тыл бастамат тыллар хака тыла уустук тыл жем болор онон хорогардыгар нууча тылын кыбытан берер болукпут ордук эпикадылы кихи терүүр уухур органдарын кайырга аттырга ама да төрөтөхө да төрөбүт бубутнеен а букваттан таксар тылдары аңарбак көрдүк кадере кихи мандык кеңейге таксарыгар туоктук ийилдер болуба олуунатык онтон аңардас хакалы эре туок тем болбакка хорогардыгар нуучалы дыгытар бупула тоже такка нуучалы тыллаак эмчитте келдактарына андык була ону мен ана бар хин бары нуучалы өйдүр жөнөр болорду бул биякка ыйты кирде истехайын ябастыкы ыйты кирде бу бириге алло алло дорабо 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 алло николай николаевич эштебин дорабо мындык ага сөзү бул радиодон омбуку түшү радио иштечилерге мыкта булак болу ден неренебин кыхалдабыт кыхалдахатыкпыт попуром мен норум жана кийи кайдак ыйтыгың өйдөнө нор ден хакалыта нор нуучалыта поджелудочная железа ден болор ол поджелудочная железа ырыта нор ырыта кихи хүгүн үчөйдүк ахалыгын кехээниттен хыыха ахаантан хорогардыгар аргы хээхинтен иңин булуонеп аны нор ырытын профилактика быхытынан каян даганы эмтенен ахалыгын көрүнөхө жактак кихи тоже такка нор ырыта кахан эме сахарный диабет иин курдук ырылар кетирдиянеп онуна даатын туок иш ырыларыгар бихиги эти нор ырытыгар куртак быар үөс ырыларыгар гастроэнтеролог бырахы ыңыран кепсетер болукпут колбура бу бастыкы бирибитин бул бастыкы икки бирибитин эркихи дорубетигер аныкпыт андыга бу хакаэргер хаамөттөн тенийбит ырылар була бат быар бүөр куттак же да ахарайты тенийбит ырылар анан эти нор ырытын кайга
кеги ол телефонунан даганы туунан даганы мандыкын да көчөй болгон жен этер кыахуах ол ихин табиятын көрүнө жакта каян даганы поликлиникадан туунан көрдүрүнөн Сөп күндү иштеншилер күндү көрөнчилер биги агас эфир көрүлүйт анан бият ыйтыйлар кетин этийлер кетин 32-00-616 32-11-616 телефондорно бири катын сөп эбетер биги ватсап нөмер бетер ыйты катын сөп Сөп оннотон ватсап бут арыксан калды телефон келле сибир ыйты кибде исте хайын алло дарабаларын Обязательно хирургическая операция надо двухиди операции того, хотя сухо надо, но при не технологии на базар и не. А тохот ыйтыкыт найды өтөбөт. Бул эпидекадлы бул ага якынынан агадыйдын көмүшкөчтөр күндөр булар турар. Ол ихин бу эки бастыгы бири үчүн эркеги дуруу өтөр аныр болокпут. Эти бу икки түхүм агар келер бетин сага эркеги дуруу бетер анан эти хуруйгур толору эти толору хуруй берекпит окуна маран бу бахалы этака аденома ден билген кылгастыга этака аденома ден предстательная железа ден орган ырыта булар предстательная железа хакалыта акта бычакка ден булар эбит ага якынукта ата бир тыл үрөктө 10 жүрөк эледен ындыйтылас папар орган хакылы тылбаха ким жем болор деп ким акта бычакка жем болбута ол акта бычакка ара улаатан хүллейхан калбыта кихи ий таксарын каналын камбаттан кихиха эркиха ий кайтарара түн туран ийтир болор эн онтон улахан тутулукта ону келер бири битер шөйдүк фихили кепси хатыгам онтон ол эмтэхен тухунан каятакка эмтэхен МТХ-ын туунан туакайыга этиега туактар баалар. Сөп, билген биги кылгас токтобулга барабыт, ол канеттен ыйтыйлары салгылыкпыт, 32-00-616, 32-11-616 нөмірдерінен ыйтыйлардын берерін. Үтө күндөн күндү күрөшчүлөр иштечилер мандан мен ол кая калып кулдан калдым нал багы ийти кийденер ол жон хеңер бит кичик тухалак бири дендер элбак кихи де манна сурый буттар ихиге ме баягы санаатын ыйтыйлар кетен бихиге ватсап номер битер бири катын сөп ватсап номерин этебин 9614 билайн төс сүсүр багыс агоон агыс он агыс эсетеп катылыбын 9614 Чөсү сүрбагыз, агоган агыз, он агыз, оны студия бит номердере 32-00-616, 32-11-616. Агасы бирге эриеңит Николаевич Маганская ыйтыгытын бере катын сөп. Де хүрбө, хүрбөтөн такка кылысташтах де, бырас келен, идетит бит андролог, манна келен де, ыйтыгылар кетер эппетти олорор. Ол курдук бияка ыйтыгыр де, исте хайын. Алло? Алло, дураба, хантан эрей дегит? Үтө күнүнө. Мен бул эле токтор, басылда калбакпын. Аха, иштебит. Икките мерселенмесин, кабакпы. Икките. Айда, айтабы да. Чеп? Икките мерселенмесин, олго ото турттам атам. Икките үнчө он алта мерселенмесин бастан. Ото, мен бундыгы, мен анна местан түрде мерселенмесин. Чеп? Билгенде так бу жер түрүп эле жана. Эле кабап туруп тактаны гана түйүз. Бу мана эдже кутун да. Эсе бир идини эле хан тайпет деп. Олок токтолоо кере туралды. Алло. Алло, дагалар. Дараба, ийтин. Эле татыстан жүргүндө эме. Дараба жүргү. Мажы эвит бул бираз кый болду да. Эне жебин токтен эди дагы. Ору бу бихе, бир жүйүнө донордор жан баргат.
Киеха хигер хага хатех ухтах. Кунай тахсан кирер болухтах. Онтон тахсан кир бакка ихидже дельбе кутуилана мустар болла ана киех. Ол киеха таксиндара таксиахтах таксиндара төптүрү ханга каянан кихи мейитин үлетигер бартигер оқуон. Онтон ону отой хатан кихи бета хахтабат хаяват хага дельбе хатар болла ана ол жилатын хаддемегенен эминен томунан бахар хатехтах. Но хаяндаганы хим бир брас тыгы көрдөрөн эмчитеге көрдөрөн хаях бутунда да. Он эти были вопрос ки бити шой ба вопрос и китай переселедим дебите то алматым дебите. Манна эр жондор маны идиок так это ол перестачене железа ахта бычча кайын улата гана ик кайтыра ханыгар түн турун иктир болганга бир улакан орулда кынан баран Хүрін оруыла ол бүтчің мөлтөйхіне үреме қытар. Хабақ бүтчіңе мөлтөйхіне ден тұқтан тұтылық дақ болар. Қолы бұра, бұ маңны ме білі күру кәтер тестестерум ден гормону ме мұлақан тұқтақ, оруылақ. Кеге хабаға ден, бұ әттаққа кеге иге үлінде ана хабақ үлден тақсар бұл. Онын түхі хабаға бүтчіңе күштақ, онын түхі очының өр тұтуығын. Онтын бүтчің мөлтөх болда, бүтчің мөлтөх болдағана хатан кихи хастырдан ил иги туппакка кихини ухугуннаран уна ол ухугуннаран ийктете гитар онтон ол хабак быччыңа мөлтөк болда деген хатан ыган тахар бакка туакка ийкихер туакка алан калар көстөр бу мандык ыйтык бербит кихика туакчен хүбөлемете отой хандык да туаккан хатан тухамматым жир булакка кайдарыгынан мигин буларын мен туак Кыркманан эхиха чок көмөлдө атыды немен бу бидидер битинен токпутунан. Хүрдах эти интерехене бу прос кийди. Аны эсе токте битер деди. Лазерден эмти кахап то деп битерди адынан. Аха, ол тухунан келер бири битер кеп чыгып бит. Ол лазер ген атын кайдар атын хосту кайын. Аха, эсе эсе ити кидде исти кайын. Алло. Алло, дураба. Ити көрүнө. Ити көн. Алло. Тохтен, йод Тибет ол юнугар кисебет. Регионугар, хандан бихи организмытыр йопы Тибет, хете туху йод туллара, ахалыкка йод эмеллере хорокторга Тибет болан калыган. Онды түхеде эпиттерен идунен. Атан бу итылах кисебет, хаяндағаны шитавидной железа ден атан. Бу моннюга, бу манна бар бутчаккай. Ол гормондарын хаянда көрдөрөн жаннады. Ол териотропный гормон жене, тироксин, триетиренин свободные жене. Ага, он антитела к тириопероксидазе, антитела тириоглобулины жендери. Тоже так шитовидная железа орган бар организм токторын баратын уларды яганы. Кейлит авастаганы.
Чети курдук ол шите видне железа атын органдар тустарынан халгы үстөйдө кепсетет. Манаша ипеттер токтен. Нор ырыта наследственный болон сөптө. Биге жомут бары эти нор ырыттан сок болалар дей. Тогондук болар идеп. Бу манайки хутунда да күндү көрөтчүлөр, истечилер бир даганы ыры наследственно берилбет. Хепте. Научилетка передаётся не заболевание. Передаются предрасположенность к заболеванию. Буки манан гадиган шептен туда. Это ыры бетинен хюзбурген берилер джембо батах. Хлора бу и тиктах яка норун ырыта. Хлора бу джоннор аймахтан туран нордора мертехогус болуган. Это норули текехиллилях. Ото хлора бу он тугатын билен кини норун эдер дагаттан карыстан ахалыгын көрүнен аргис бакка хылага рылага ха бакка тугун ахыл графигин тутуарыттагана үчүгедик витаминнерин токтона кайрта бу ки ха нор ырыта болоду хогун то я така условия терибе булла ите нор ырыты үскүн төйдөн бактыры маны тебитер беги тыйыстымны битигер ой боңго сөтүлүр карынан суунур төсөп тегай простатит бол баттар дойбит. Мен бәйім күні айы қарға өте үлкен. Күні айы де. Өлі едімдік күлемін. Өтімдікке қаяндағаны әтшілілі әкей қаяндады. Бұл ағай құнықтағата біле мен қарға өте үлкен қасқам түгі, өй, видеом түгі бардым, хақы әрін. Бардым толор бұтыды, күлігіна бұты, инстаграмы тұл бұттарысылы. Қаяндағаны тұлық болуқтақ, кеге әрчілі, хасы хайынғыт әрчілдіқтақ, онына закаливане дейін. Онына ол қолы бұра, хайынғытты, онында әрчілді әрчілдер кеге қайдақтақтағаны простатиты, тұлықты ғырыта қаяла. Ұлындағаны қайыр сыға болда, батта де? Да, ұйрағы оқи. Онында жа мыркто хулак токто. Холобра он токтошка ол керегенде дем болар деп атты. Хүрбек китте. Хүрбек истенле ми хафирион гын регал баки. Эрки келем бар. Аны кыбыстан аптер тога аны уй баңга төлөтүн да жатага. Аны кыбыстылак жол. Эй тигитте онан үйрөгө бакчанлар ой баңга мәлики бакет. Анан болана хайынгыттан хагалан же каянда хайынгыттан кыра үйрөтө тахат экетин о контент бийди бияка ити кирди исте хайын токтолог эрие туралдар өтө күнүнөн жара саналап бине тибиде ай иште бит Николай Гарулеш токтоп аттахай бу сага бала ханялах бу брахтары антерчиден бар ярынан бу ангрине шалерин ишлеп сова ден аштырыт Мақтал, үші ба етік тақын, үші ба тұстанаған әттің. Беге, қайдақтыңынан бұл бейлі түгінен керчетінден жоңғы бардығар, бар бұл простырғар, етіктірғар әпетір көкпұт қоқынан баран, қандықтағаны тұқ чиновниктар, тұқтарын кемер балыға келдер әхіне, кемеме түгірі, эмтене хенге пересия ытаханын кайдактагына оңорор көк болдук беги күндөрү брастар болдук бу. Окунуман беги брас бастыкы хүрүн үлөтө ген эме кихинемте энтнөрөтү кихини тохка нехиленяга жоңго хергага хырдаты үлөтүн ытары ген. Кулбура он хетте хылынгер гигиена жеңге бастыкы хака брастыр үрөп биттер. Котону котонтон балаганы балагантан котонор ары хуна тараны хаджаханы холобра билин хити научилет така непреложная истина дим болтер хэ тиги бар это ондук болуктак онто холобра дорубени көрүнү эми хити курдук непреложная истина дим боларын курдук бу холобра бир астар манды жоңго хергага киен хырдатылак үлөнү ытар боллактарына каханы мен ондук боло бул холобра
тоха медицинага эле мэхэ кехи бэтин шуэддик көрүнө истине хэжэхтэ. Медицине кехи ологон быгыр аналлах. Онтан кехи бэтин дору бэтин тохтур тургун көрүнө хэжэ кехи бэтин ол тус анала туга болонд. Ответственна нучилэтэ. Ага. Ага. Телефоны лыха сибир итини лыха. Алло. Ага. Он хал үди тохпут. Алло. Тунун барыхпут. Ага. Алло, дарабаларым. Дараба итиген. Дарабаларым. Николай Николаевичка. Улахандем руку бигел эле жибит коллегам. Ох ты. Ага, сеп кытат теп. Айлы күн тахал. Эти сутыр адастар балдар. Эти сутомалар, гетадыр, канелахтарга. Келен сестостомалары улараталар ду, обработкалынлар, генгванда оплатна ду, бесплатна ду. Ага, сеп, мақтал, білеген бейге кылгас тоқтабылға барабыд, о кәнеттен ұйтыларға, әпетті ақпырт, ұйтылар олыс әлбақтыр. Сөздігіл, үті өкінінен күнді көрәтшілер, оны істәтшілер, әйгі тәтімші әбірінді көрілер оғуд. Бүгін бігі студия бітігер Николай Николаевич Маганский үлдетті ұлырыр, анығысқы, де, бәтін сәттен әмчеттін кәпсәті бері кәліға, оны сүрақты ұлыр оғуд, ол беріні, әмчеттін кәпсәті беріні, оныттан сүрді ғалбә Қасы оқ берен ехін, оныттан бігі бұл үйтілері барытын, бұл Николай Николаевичқа тер дегпіт, көрдір дегпіт, оныттан кені әпеттіғатыларынан әпеттіғатығады. Оныттан 32-0-0-6-16, 32-11-6-16 телефондарынан мен үйтіғатын сөп. Біліген тө бігі сүрін тема бұтар кері қайын, де, бері біт. Мен тұғы әпеттіғатыға Хатан турба полбут улаханы рыхтарга диктер тахсы полбут рыхтарга систастома ден туго хайдах улары тавыт хайы бүтчен. Ол хаяндағаны поликлиника урологтарын, хирургдарын үлеті. Онын доктор ханлык поликлиника хыгын ақытынан онтан уролог бұрағы, әветер хирург бұрағы ұрыхытын хөп. Онтан отай ол докторгыт Брастаргат, он ходит так, кайл был доктор Улартаганы. Вот он специалист, кому-то надо было, она турулахтер, блин, коротко кускай, коротко, хин доктор Тугай Баллар, поликлиника, он на Тюльбердах, клиника Лергайми Баллар, он был окутан хепулой. Так, бегу, тема будет тем, агады дюну кубишка, чилер кундриган, аналлах, он на сыганах полан, эркихи дурубиетен хайехпат, кепсити ахем болуға. Тохпут бири вид хунгунен бардакка окурдук бастыгы ол эркеги дуру бетин биринен хатан кайдактыгынан бартын хабар кыкпут огон хин икки түмөк карар ыкпут икки түмөк карар бетчен бу бастыгы бүгүнкү түмөккө ого олого дуру бетин туна көрсөтөр болукпут деп олого дуру бетин эркеги жиңде эркеги кайдак үйөшкөн тактыр онтон тутулукта билигин Ахара ой бұт, ол оғылар ахар әлбәтілдер. Қолыбыра 12 ағығырдылы ол оғы ойан кейірбіп болылағаны. О, құханды? Ол ұтай құханды. Тоғы етаққа ғымыт пунктиетін қан баттан кәр. Отшағына ғымыт пунктиетін қан баттанағана тестостерон ден әркейі үрінден әркейі болар гормоны қан баттанан. Бұл кейі ол оғын тұқары, чі білген, ондық Эркі туға хуақ болан тақсыр. Характеристика та дейхан ұчалы. Онықтар әрхал бақтар ғыл болбаттар, оғылым баттар, ненгере хуақ чем болар. Туға хуақ. Онықтар қайдақ оқсы оқу әбе? Оны қаяндағаны ол, оғыны күрілдіғаттан оқпат ғылтан қайыққанады. Үшігіндік көрен істен, ахылығын көрен кока-кола, пепси-кола және елді бәққа, бұл ұшқандан тұғынан ахар үлі-үлі-үлі бәққа, әт, жіңнәқті хақылы хатағаты қанады. Онына, бұл кейі 12-кетінгер толу ордылы қаяндағаны оғы бұрастырығар, урулық бұрастырғанын көрдіруен, көрдірін етіндерін ұлатындары қанады. Ояғын, ояғын ұтыры қоғы қанады, қаяндағаны. Ояғын жән аң бастықы ұлықан өстіғ. Бұл кейі хайдығдығар.
Вот это идёх, тохтаго был. О юлах было, был дорубетер, это дорубего хотя. Чеген чегдик был батахте. Блин, эти курдугол, о я гнутор хаяндану окуханада. Тох он эти тестостерон мельте гн тухнан эльбакапситер булухпут. Тоже так эти тестостерон гормон эргиенген улахан кихи булергар улахан тухлар жактар дкадаган эркихе кадаган анту бу эркихе Тох тухнан хайир бутер тохот. Все, он на тохте не тех кое видже. Блин, ахарель бате. Эти курдук ой бутоголар. Антон ой, я хиджандар, буджандар, хидбелер, тен тахсамбарнан, ил бул бутра, ане, ого, юскевет бул бут, илдара, ахрельбехтер. Ане, ого, юскевет бул бутутан, хилтан, арахсилар, ахрельбехтер. Бу, отрутата статистика, нан, эпитере, твет, ил холбус бутутан, ухер ахсардин. Окур дуулахан статистика бар. Онан холобра ол оголор гуд, ол оголор гуд, эрки курдук боларын, жоллоқтук оларларына тегер оғыр дақытыттаны көрі құтындады. Бейм анна, өсе оғы бұрастырын педиатрдері еңінің рәхеттер болуқ бұд. Холобра бұ эркихи дұрубетін туғынан әлбәқ ұрақтар, тоқтар, ұлылылар дағаны. Тора бейі көрер бүтінен хылтан хыла эркихи дұрубеті айгыран мөлтен херін көрер бүтін. Ахрельбах эркихи эдерсахагарулер, эльбах эркихи тюрях, тымырырылырыттан, инсульт, инпаркырылырыттан, эбетерулер, эбетер имбалип олалдар. Анан бұл эркихи дұрубетін көрігінгі туақ күйхүріяқтақ жиханы бұл государственной программа. Онда бұл государственной программа күйхүрі бүтін күтті... Эркихи культура бар болуқта, бәдің көрдірінер. Құлыбыра, жақтар бірастыры, ғар гинеколог бірастырға жақталар хыл айығы жақтар. Хыл айығы жыватақ жән жақтар хуға болу. Онтын уролог, андролог бірастыға жән эркихи улахан кығалға тирайтаған әрі бейді. Кыбысталылар бұл. Кыбыстаған. Оның бігі құлыбыра. Бұл бігі маңдық эфирлер бетінен, берилер бетінен. Хака эркихи тиге, хака нехили, хака жонуга херге тигер культуран дору тахаты бут. Культуран дору тан, холобра, бу кихи бетин дору бетгер, эпетин эстах болор гер уэрэсте дэхэн. Сэ, бэхэ итик идда эстихэйн. Алло. Алло, Николай, Николай, здорово. Мэн, очого спинэктэрэн сэлэн мэтэн монтугам. Сулангара вантажка там баран, вантажка тахэлдэ бутэм, антон. Билген көрбетім күрежі таққан көрбет, оны қайтақ қына бұлдан. Қас астақы егіне? Оптыған астақ. Күрежі тақсыра ол, нұшылай таққа халқы ұнай дейліне мұлан тақсыра. Тоғы жындық болар де. Эпірәсия жән ән тоқын әккін хейінген қайдан кейдіқтері, бүтчін қайындаға де. Онтен 6-16 астақы еға бүтчінің пункшиеті түхімі мөлтен әңгер. Хеп, бүтчін үшуэддік қам тұтағаны мөлті, бүтчін клеткалар қайыр болғандар, олхен үшуэддік үйден хаба үйнәхен ұлақ. Олхен ете іс органығыр тұғын давленіта үрдік болан, онтығаты үтен тақсағаны ол ғырғы ден аттанар. Оны ол олыққор мәхедір қайыр болғаны, оны эпирәсиеті ұлақ атан кеге оларып бат. Бұдеген ол пластическа эпирәсиелері, тоқа медцентрге, медицине кейінеге республикатаға кесін өмірді абалығыға айын оңғырылылыр. Онан онына ән бәйің дұру бәйің көрінен оңқа еқін алады. Мәхеді болдағын. Онтан мәхеді баққа ән бәйің бандағынан қынар болдаққа, бандағынан дағыны қайы дегі өп болады. Бұл бір мандық түгі, бұл барын ұйты керенінен түгі өтекім бар бұдым. Эркихи бүтәхек тұғылар әтелдерінен бұл хақы әрігер эркихи орта олығы ден 6-15 әрі қыл. 6-15 әрі қыл. 6-15 әрі қыл. Тоғы жетік білген құлыбыра тұқ болан тұрады ден. Пенсионный реформа болан тұрады ден. Пенсионный реформа тұғынан әттаққа бұл кеге пенситер тақсы баққадығын. Ата еркихи бихиқа хақырыгар құлыбыра әдер хастырыгар трамбайын өрілілері үйгіш болан тақсар. Онына еркихи дұрубеті мөлттіқ. Мен көріп бір еркихи дұрубеті жақтар дұрубетін артығы мөлттіқ болан тұрып кеме.
Дорубуя играхана ергендерга бу биохондартан тахсыптарга хара элбета олин антон болгон деп жанат. Хүрэх тымырылары. Бияка ити киди бахта. Ити. Истехайнера. Алло. Үтүгүнүн нагарда. Дорубу. Вопрос бар бияка. То кутта карадын этрешила маран кыйка хеп туй кый бактарды. О аракурыта чен туга ол кепсайта ха хара кең болды. Ол кихеха кайда генетическа хастап тагыттан токтагыттан кихеха то организмга организмнын клеткалары кайда оны арагы торок кохолларыттан ген тутулукта оны бу ген этер кыах сох бу кихе барата нучалы медицинская тылында така индивидуально ген. Хепте индивидуально. Этергедлы бу бириле бит алгы мандык кынаттанан барыстанан бардактарына онколог брастыры булан агылаха тыкпыт мен онкологтары мейл бахты элбек онкологу билебин хакылы ханарар онколог брахы булар бит булан агыларда агылакпытна каянда онду кепсетини ытыкпыт аха шуй брастыр баалар хакылы да мочылды кепсетер маны дебиттер эки кихе ыпыт кофе тухалахту тухатуухту осен дебиттер кофе. Кофе, ген, хэпта. Кофега тохчен бар, ген. Кофеин ген фермент бар. Ага, кофеин ген фермент, ткихине, нучалы, этаха возбуждающее свойство, ген, хэпта. Колобра, ким кофега надо ерит, ген. Колобра, кихиеха организмыр тохаме хюрюн эттиктер тебе полохта. Витаминнер, гормоннар, кислород, атын микроэлементнер тебе полохтарына. Бу кихи бәтін үшуэддік, өрек үрюляқтік, хатан туттуна жевап болай. Ол хин кинилерге стимулятор надо, он учёный говорит. Он кофенен стимуляри, кофе стимулятор болай. Наркотическое вещество, олага все кириан. Он бүдёнырга кияха постоянно эльба кофе, егер боланы бу кияха стимулятор дарган адыр, ол ата мей тугун организм үлітер туалет и бәтін көрдірір. Он бу кофенен ахары үлігер емес, гаджи ханы бун, тоже дақа бастыку очарат. Кофе ол стимуляция лаш, онна кофе кихини ик тетер хвойство лах. Ик ахара ол... Нэлбэ эр куталлах. Хасэдэ хэхэ. Бу маныг хаста кэвэй пэдти. Бэлэнгё уйага нэлбэ бу кыргыттар курды гуалаттар бабу олдар дебит. Джинна эр бэттэрэ ачатлар дебит. Тогонды урку хэвэскэй буласағана курды бол бадахти. Тогонды болар дебит аныг уйага. Вот эти ору тухпут эти орубна бигунгу бири бит тематнан хюнютнан калла. Оно. Это не биги кылгас тохтобул кенне эпет япет. Ханда даратман. Бирген кылгас тохтобул гор. Өстетігіл үте күнінен күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер бері бітін салғы бұд. Жа, маған тұқ тенге қалып бітті. Нәхәл бә, кәнінге кәмінге маңын ұйыптары. Кәнінге кәмінге нәхә бұ күз күрді олаттар әлбәтілер, ұрқы ұрдық жа әрханалақ, әрқоғын олаттар хуқ болан әрәлдер. Идирдук улари тахсара общества, нигулари тахсара кадета хоконна дело бондар, хэ? Тоже така вид жондор бут дору бета ахар мертвенер. Эркихини уолу эркихи курдук ити политика та хютенерер. Бу уологону ахар уотан хловрат тестостерон ген гормонара ахар кычан тохтан ен бу жондор бут халгы Эркихи курду хайдалара мүртен. Холор Капказка инарит така, ен биле спортивна, ен тухтаранан тиян Капказка дака отой атыттар болбатта. Холор тестостеронер үрдүк, тухтар үрдүк, жондор бут дуровилар, бихи дурови маннага, жондор дуровилар артыхме тух болан. Дефициттер жендар баалар. Хүрін эттиктер, хүрін витаминнер, хүрін гормондар, тухтар тондук болон та. Хэпэпті. Онна итинен кая така, бүгүнгү бул ого кийнигер тухаллах туханнахтык ытык болуп бүтчү болбат. Бүгүн
Ого, дурубиеттен кылгасты кепси төр түгөм Фимоскин ырыны кепсихим бар бит, ха? Фимос оны килип тархизм ген. Кулбара Фимоскине жон барата иштер билергенен баран, кулбара мияха оголорун инагалыктырына кимди улаганды кимдерге Фимос тууна кепсебети болан тактар, ха? Фимоскин түгөй ген. Бу ого половой органын төбөтүн сабар хары тирите хатан терилебет ахалдыбап болан калаганын тактар. Ол физиологический ген бар. Агыз 9 саат кырдылы онны кабылла хаджер булуктак. Онтон халгы хатан ахыллыбат каябап булганы бу маны эпирасия түмүгүнен ахыкка хөп булун тактак. Хат ол хары тири аннегер бөх кир эңенер ас мүндүстүгүдө половой органы деп кыхытар аллар улакан ырыны ыңырар булуганы. Манна тугу хамай тухандагы тугу тихим барым жем. Ол оголок эдер төрөпүттер холбура огологуну 2-3 сааттан каяндаганы хатан ийкилге үрөтеханада. Ол хатан ийкилге үрөтөгөн ол хары тиритин тирен баран ийкилге үрөтөтөханада. Тоже така ол хары тири ийгер ийки хыртаны он түгөтө куру кир мустахана болот. Манна тоора ондук үрөк кимиха да паттар бит олин ол онтон харалбек фимос бар болгондук. Круп воспаления гадет болды. Олеген оннукка болахатан каяндаганы хеттетигер ага гардылы тогону гардылы уролог бараска көрдүрүп ханады. Ол жетекке оннуга халы болуп болганы келин болуп өттүр хайдытыгер. Манда эмне баяки эми хурип буда эти тугунан. Эл олох бу чүчага арылбап болду деген урыялдар манда эмне бая. Хаста кеерим. Да хети фимос тугуна. Эти очаны хаста гардылы инди арылбап болгон саби. Агыгар тогугардылы кине арылбат атты. Ондук болгон септе. Ол кынамаран ол агыгар тогугардылы манды тирдекке ол эпикадлы чич антибиотик көчтөр болукта. Аха, ото чич антибиотик көчтүбөп боллар булганы ол агыгар тогугардылы кайбы ол фимостин каянда пересели ханада булганда. Аны ол фим. Аны булган манды үс кийип бит. Бу холобура Тухтара, эми дере так олатарга тимерен бара хаджар ди. Олох таксабаттар ди. Олата куханду, шугайду ебит. Олох холбара алта хаста, хайта хаста олара бит. Атан онору ол каянды көрек ханады. Бағар ол ояхын түмігіттен. Бұл ояхын ботаға бит. Тухт ебиттер. Бейте, мен олым холы тухт ебитті манна. Тута көремері. Улаханды тухтан ой бота, кая бота, кынан баран туга. Тухт ебитті манна, нютчалы тухтара дебит. А, сосоктара атан таксабаттар дебит. Тонол педиатр тоқ бираска каяда көрдүрүп ханады. Операция эң болот, э? О, операция эң тоонун пока токтошуна кафе деди. Кайдакчен ул огону каяда көрдүрүп жакынады эпик бедли. Тоже такка улахан улары итасыбын келин билдек битине бу ки улугу бар тонтон айгран таксыган хеп. Аны улуга полубой сахыгар кийлер кемигер кийлер сахыгар 12 13 састыргар 14 састыргар хүрдахчен кыбыстанян болдулар. Олин бу жондор тохага педиатр барасты кетиде хап ол хептерин көрдүр бөттөр эветер педиатр барасты каянда көрдүр ханада же каянда көрдүр терапевттер эне болгом тоалыктар надо же аха ийтини лабыт аха бир ийтини лабыт бөттөн да бийок бөттү нал бах манда кепсиддах Николай Николаевич аха. Алло. Алло, дура болору? А, дура ба. Дура болу, чё күнінен? Жабу, бра, никелен нехерне нагарда лейбин. А, айын деме. Айтыгын? Мен айтыгым эдарыс чак. Канны группа резус бақтар шефті веспетін қаттан білген хэби? Ол вопрос чен тоқ. Ол резус бақтар тоқ чен. Дену чулетті қабарта индивидуальный бо. Ну, ол, ол бра... Ол резус бактардарынан, тоқтардарынан, қолуыра, ән тоқчен ұйтарын болу, түрәбі болуға тоқтағынан диагностикалаған тұғынан. Оны ол поликлиникаға тиен группа күрубе тұттарда қыбарты көштен тақсап, онтың генетиктерге, тоқтарға да көрдіріп. Манна шыбир ұйты келбі, тәуіна ағамия, қаянда ұйтын дебіттер, онын әрие тұралдар манна, де, тоқ дебіттер. Дұра боларын, манна ұйтыл ақпын, балтыра хастақ, ол оғыл ақпын, ол боларын бұғытынан чүйтағы ол ақпат, күп күрі, қанды көрдіребін, тоқ құтталағы, ағая ұйда оғы кенігерттен нәр, құттанан бар дыбыттен. Балтыра хастақ. Балтыра хастақ оғы, оғынан бар ол ақпат. Оны ол балтыра хастақ оғы кені ұлатыды оқтақ.
половой орган улатара ден тох хорионический лютеневирующий гормон, фолликулостимулирующий гормон, ден гормон нар гипофиз гормон нар юськая тахтарине, ол агаз тоз он хагаттан тестостерон эльбэн бардаган улатам барар. Онан ол билеген ол кырач чичахтах тир сыга им бир кеминен хаям барыга куттанман анан аны куттанман хепте били ого кыбыстанган боларын тугунан эпидем деп бул ба ол ого кыбыстанган болара полугой хагар киленер ого кинондук болар хеп тондон холобра аңардас ийелер итер ул оглору балдар хеп холобра ол аңардас ийелер итер оглору итеттүр улахан туктак болан таксалдар оксулах Лора, во ангардасия, полу эрки, тугун айылгытын билбет, эрки органдарын билбет, ол ого-то кыбыстан көрдөрбө пуллагана халгы же этикурдуктар ырылар өрбаһы жектерине. Эти фимоз тугуна неттим. Холобору 16, 19 саастак жондор кыттакелер фимоз так жондор. Онда криптархизм ден ыры бар. Криптархизм ден эти кутталлагы ыры. Хымыт аллара тока аллара түшпакка кихи тугар каналыгар ихигер халан калар болон хакалы диагнозунан бүттүк ден болар хеп ол ондук тох кутталлак тоо жерде тестостерон өскүрө тох тура хатан өскөбө болар тох сперматозоиддер хатан өскөбө болар онда бу криптархизм ден ахары өрхырыттагана хымыт клеткалары улурен түргенек аракка кул юктарын эпилерастка. Ол деген ити итинник ырылары каяндаганы ол оголох төрөпүттер баягытта көрөр болуха дейм ого көрдүрөр кемигер кыбыстыбат сахыгар онтон токтургар бырастырга эмчиттерге каянды көрдүрүкчунада ити көрдүк. Сүрдә албак ите киле турар ол күрдүк. Мен тохтаны ептер. Панкреатит тен ыры эмтенер до дебит. Панкреатит тен эмтенер бу? Эмтенер бу, аха. Аха. Тугун диетадан табул добул үшүдү булганда да. Эсе тохтай ептер. Геморрой тө кутталлагы дебиттер мындык онна у кутторам истим. Нар бак ите киле тур бу. А кудрары гына бун. Оно каянда операция надо до дебиттер. Геморрой бул Я геморрой тогда би еще дико сидел, хватит это. Тогда такая меня меня юркемга это республиканская га уролога нан уролог оперирующий хирург уролог это так мне би то ход проктология база тыр бар булачи отделение тыр. Он проктолог бар астары мен бары шугай докторум атастарым учуталларым балдар анан оннор тока бириме мандык бири бир Проктолог профессор, да, он орын рахаджах, бат Игнатия Биктер Георгиевич, мигин истер боллагана, белемне нэрэттэн, бейбейлэмэ кэн. Антон, это, тугу, геморрой ден бэтэн, тугу, это, ха, эмтэнэр гэры, тэхэ, ол ханыг стадиэла атан тутулуктах, тэхэ, ула пытыттан, ханырарыттан ду, ханырбатыттан ду, куру ханырар, хан тақсар, тоқтур боллагана, ол кэхэне анемия дэнгэтэрдэн, тоқа, тугу, элбэх боллагай, ходула, Хатан хахтаватты болар, эбетер. Ну, чылай така качество жизни хок болар. Бұл кей круг бұсы хагар тоғары хаджара, мехеджи хаджара, бар ол он бартына жата хаджар болар. Онан хаянды ете эмтедер үйрі, онан эмтедер ханат. Анта мұны остепороз тен үйрі. Бұған алыс астақ пын, остепороз тен үйріні болулар, оны эмтенелер дөде бітті. Бастыгочерат биогонал састаг остеопороз үчүн булганы жактар ыпты болот да. Аны. Ага, тоже так эти хастаг жактарлар остеопорозунан ыйжан баралары элбек. Остеопороз үчүн то уңок көрөткөй болот деп. Уңок көрөткөй болот деген улахан тутулуга деген бу жактарга половой гормондор хоп болот. Эстроген деген улахан улахан тутулукта айтымдык эргенге тутулукта гормон бар. Бұл ол эстроген кычатағына витамин D ден отой кычатағына минерализация, уңоқ минералынан толыры мөлттен өлген уңоқ көріттөй болан қалар. Өсі бұл жақтарға туға бар бұл анемиялақ, тоқтақ па, кислород үшедік кербәт, уңоқ сайдығы үшедік барбат, ол болар стеопороз үшін. Бастығы очарат еті тоқ үшін, тоқ мөлттөйіні. Гормональный эргин бөлтөгөнө. Гормон бартын улган эне тутулуктах гормондуктан. Бияка остеопороз сака хере рахат бак. Тоже так витамин Д бут улган тибет. Элбах жакталдар эпирешленендер хымыттары вактар ийишник жендере. Онда хахыр бут жондорго ул хымыттары кохан үлүлүктөн гормональный токтора
адинан халан ондук болан таксарып. Анан тон остеопорозчен ичо дик диагностикала така хаятака эмтенерир. Тох тий бадин көрөмөн уну килдерим бирек бутнат. Ондай индикдин ноолук бутнат эмне. Таманда на ырыларына ипттер барты бир ыйтылат же. Это бул көрүйөгөн монтун уна ол кандык эме ток. Бу ыйтылар кытыгар улугуран биги ханнык теманы талар бытын быхар якпыт. Ханнык теманы талар бытын, ханнык бырагы ыңырар бытын хайякпыт. Я бири бит бидере бакер битебит. Ох, түргүн мада ахалла. Ага, мен үтере халла. Уну тен күндүз тәчилерге, көрөчүлөргө туу багаран тейде. Сүрдө ахан битере бит бу бирини. Келер бәдінші табу кемге бұл берге бүтін ағылы ұқпыт. Бүтім күрдік әркеке дұру бе бұттығар аналақты ұқпыт екі түйім әқті әқ болуға. Бүгінгі олығы дұру бұттығар анаты бұт, онында білсіге көрсіге ден. Келер берге бөлімденің әркеке дұру бетін олайты әппет, простатит, туақ, тестостерон дейді қай ұқпыт. Чеген чәбдік болу, эфирге көрсіге қадылы. Берені ұтатшы Николай Григорьев Маганский. Сөп, онан аныскы бәтін сағадылы, әмтеттін көрсігі беріге көрсігі қадылы.